Reit. Beth sy'n nesaf fan ta? Cacen Clementine a galmone. Felly be fi wedi hapus â'r crisiau fi wedi rhoi reina i Crisiau hanas mewn hyfryd. Fi wedi berwi 3 o'r ein, jyst mewn dŵr am ryw awr tan maen nhw wedi digoni. Maen nhw'n troi mas fel hyn, maen nhw'n edrych bach yn od. Beth sy'n eisiau gwneud wedyn ni, yw maen nhw wedi shrinco i gyd, yw torri nhw'n hanner, neud yn siŵr bod dim haden o'n nhw'n pips yn nhw. A ti'n berwi nhw yn i crôn? Yn i crôn fel maen nhw. Reit, oce. Wedyn mae hwnna mewn i'r prosesydd. Crôn y cwbl? Crôn y cwbl, cwbl lot, 3 o nhw fel la. Cwbl lot yn mynd mewn, a wedyn ni'n rhoi whiz bach cloi reina. Tan bod e'n weddol llyfn. Mae hwnna'n iawn. Reit. A wedyn ni, nawr, fel arfer, byddwn ni'n ychwanegu gweddill y cynwysion i'r prosesydd. Chos mae da fi prosesydd bach yn fwy gatre, ond prosesydd bach sy'n fynd yn, wy'n meddwl gefn ni cwbl lot mewn. Felly be fi wedi wneud yw chwyrlio 6 wy a 225 gram o siwgr man gyda'i gilydd fan hyn. Ac wedyn ni'n mynd i ychwanegu'r almonau mal, sef 300 gram o reina. A wedyn ni plygu hwnna mewn weddol ofalus, achos wrth gwrs trwy chwyrlio, chi wedi ychwanegu lot fawr o aer, felly ni ddim moyn colli'r aer na, achos sy'n blawd yn y gacen hon. Mae hon yn addas o gyfer bobl ddi-gluten, a hefyd yn addas i bobl sy'n alergedd cynnyrch llath, achos sy'n menyn yn di. Pa mor hir barith rhywbeth fel na wedyn, de? Ti'n gwybod fe go gloi? Na, cadw fy'n yr oergell, fydd e'n iawn yn y ffridge, fydd e'n iawn. Ni'n cael trafferth agor hwn. So mae hwn yn bowdwr codi sy'n arbennig ar gyfer bobl ag alergedd i gluten. So sy'n gluten yn y bowdwr codi hyn. So 1 llwy de o hwnna. So wyt ti'n celiac, mae hwnna'n gyd yn addas? Odi, mae hwnna'n gyd yn addas. So wedyn ni 1 neu 2 llwy de fel ych chi moyn o rhin vanilla. A wedyn blas bach arall, bach o space yn nadolig sydd gyda ni fan hyn, sef y cardamom. Sa'n mynd trwy'r camera, lli pigo hwnna lan fan'na. Mae hade bach di yn y cardamom, y space bach hyn, a wedi tynnu'r hade mas, rhyw ddwsyn o'n nhw, a wedyn ni just i falu fe yn y pestel y mortar fan hyn. Tam bod braich yna ti fan'na Nerys? Os, mae eisiau bach o braich. A mae hwnna mynd mewn hefyd. Hyfryd, a ni'n plethu hwnna i fewn i'r gymysgedd wedyn, tabio? Ie. Just cwbl lot mynd mewn, a wedyn ni'n rhaid ni gofio, wrth gwrs, am yr orennau. Nawr, fi wedi gwneud hwn hefyd gyda orennau cyfan, ti'n gwybod, lle wedi gwneud e gyda 2 oren cyfan, a mae'n gweithio yr un cystal. Gwmwys rhywun peth, ie. Gwmwys rhywun peth. Gwmwys rhywun peth. Berwi fe? Berwi fe. Bach yn hirach wedyn ni, wedyn ni awr a hanner wedyn ni. A wedyn ni mewn â hwnna. Nawr, mae fe'n, fel ti'n gweld, mae'n gacen llaeth iawn. A mae'n paro yn y ffridge. Fi wedi wneud hefyd hon mewn fath o tray bake, mewn slabyn, a torri ddim yn sgwarau bach, rhoi bach o creme fraiche ar ben bob un, a hade pomegranate, a defnyddio hwnna fel, fath o rhywbeth bwyd bys a bawd, yn lle mince pies, rhywbeth bach yn wahanol. Di pawb ddim yn licio mince pies? Na. Di pawb ddim yn licio ffrwythau sych, ydyn nhw. Na, gen union. So dwi'n sefyll fyny, mae mlas un nhw wedi fedi a dwi'n hoff nhw'n. Ie. Rhaid, tin 23 cm. Ti di leinoi hefyd? Fi di leinoi. Mae'n mynd mewn i ffwrn 180, sori, symud o'na fe, mae camera lli weld yma na, mae'n symud yr awt to. 180 am ryw 50 munud. Dwi ddim yn lliwio lot, ti'n gwybod, ond... Mae'n brownio'r rhywfaint. Mae'n brownio'r tyma bach, ti'n lli gweld fyna nawr. A mae hwnna'n barod.